Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Hopefully you all are fine and safe. Students, in today's video I am going to read chapter Florence Nightingale. Let's start the reading. Florence Nightingale is known as the founder of modern nursing. फ्लोरेंस नाइटिंगेल को जदीद नर्सिंग के बानी के तौर पर जाना जाता है. Earlier, many Muslim ladies had been in charge of the hospitals and had played an important role in taking care of the wounded and injured soldiers in the battlefields during the time of the Holy Prophet, peace be upon him. اس سے قبل کئی مسلمان خواتین ہسپتالوں کی انچارج رہی ہیں اور انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں جنگ کے میدانوں میں زخمی ہونے والے فوجیوں کی دیکھ بھال میں اہم کردار ادا کیا تھا. This practice is still continued. یہ مشق اب بھی جاری ہے. She was born in Florence, Italy on May 12, 1820 with a silver spoon in her mouth. وہ 12 مئی 1820 کو اٹلی کے شہر فلورنس میں اپنے منہ میں چاندی کا چمچہ لے کر پیدا ہوئیں. چاندی کا چمچہ لے کر پیدا ہوئی مطلب امیر گھرانے میں پیدا ہوئیں. Her parents were not only wealthy but they were cultured. اس کے والدین نہ صرف دولت مند تھے بلکہ وہ مہذب اور پڑھے لکھے تھے. She was brought up on her father's country estate in England. انہوں نے انگلینڈ میں اپنے والدین کے آبائی گاؤں میں پرورش پائی تھی. She traveled with her parents to Europe and saw the suffering of the people, which rose in her an interest in nursing. اس نے اپنے والدین کے ساتھ یورپ کا سفر کیا اور لوگوں کے مصائب دیکھے جس نے اس کی نرسنگ میں دلچسپی کو ابھارا. She decided to become a nurse who could help the sick. اس نے ایک نرس بننے کا فیصلہ کیا جو بیمار کی مدد کر سکتا ہے. She spent the winter of 1847-48 in Rome and then traveled to Italy, Greece and Egypt. اس نے 1847 کا موسم میں سرما روم میں گزارا اور پھر اٹلی، یونان اور مصر کا سفر کیا. On her return journey in 1850, Florence Nightingale visited the Deaconess Institute at Kaiserswerth, Germany. 1850 میں اس کی واپسی کے سفر پر فلورنس نائٹنگل نے جرمنی کے شہر کیسرورتھ میں ڈیکنس انسٹیٹیوٹ کا دورہ کیا. She returned to England and expressed her keen wish to become a nurse. وہ انگلینڈ واپس آئی اور نرس بننے کی خواہش کا اظہار کیا. Her family disapproved it but later on allowed her. اس کے خاندان نے اس کو منع کیا لیکن بعد میں اس کی اجازت دی. Meanwhile, the Crimean War broke out between England and Russia. اس دوران انگلینڈ اور روس کے درمیان جنگ کیمیا کی جنگ چھڑ گئی. سڈنی ہربرٹ, منسٹر ایٹ وار, requested her to supervise the nursing of the army hospitals. جنگ میں وزیر نے آرمی ہسپتالوں کی نرسنگ کی نگرانی کرنے کی درخواست کی. اسٹوڈنٹس, یہاں آپ کے چیپٹر فلورنس نائٹنگل کا ہاف چیپٹر ہو چکا ہے. آگے آپ کو ہوم ورک ٹاسک دے دیا گیا ہے. سب سے پہلے ہیں ڈیفیکلٹ ورڈس: وانٹیڈ, ڈیووشن, کریمین, ٹریول, فلورنس, رشیا, انگلینڈ, امپورٹنٹ, انسٹیٹیوٹ, سپروائز.
नेक्स्ट वर्ड्स मीनिंग दिए गए हैं, वर्ड्स के आपको उसके सामने उसकी मीनिंग्स लिखनी है। उसके बाद क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 1, हु इज़ द फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग। क्वेश्चन नंबर 2, व्हेन एंड वेयर वॉज फ्लोरेंस नाइटिंगेल born? Question number 3, who were her parents? Question number 4, why did she decide to become a nurse? Question number 5, who requested her to supervise the work of the military hospital? इन क्वेश्चंस के आंसर्स आपको स्कूल से मिल जाएंगे। होप यू अंडरस्टैंड दिस वीडियो। Please like and subscribe our YouTube channel Al-Sehar Secondary School. Thank you.